karya kecilku. Di banyak kesempatan selalu aku katakan bahwa karya apapun itu adalah salah satu penanda nyata keberadaan kita di dunia. Oleh karena itu, menandai kehadiran dengan sebuah tulisan, aku pandang sebagai langkah upaya yang cukup berarti sebagai pengganti diri. Mungkin semakna dengan ungkapan, aku pernah di sini, ketika seseorang menuliskan namanya di bebatuan. Tetapi bagiku, membubuhkan nama dalam sebuah karya jauh lebih elegan daripada menorehkan goresan pada batang kayu atau dinding petilasan. Aku titipkan di beberapa buku karya kecilku seperti butir pasir pada semesta gurun. Kadang hanya berupa desir, terlalu kecil di lingkar takdir, hanya pelengkap di daftar hadir, bukan penyingkap pembuka tabir. Katakan, setidaknya telah kau cipta jejak yang pasti bisa dirunut atau dilacak lewat kata-kata atau diksi bersajak, meski tanpa riak di antara gulungan ombak. Katakan, setidaknya ada catatan kisah sebagai gairah yang telah terejawantah, sebagai puncah yang menemukan wadah, meski terlalu pendek pada lembar sejarah. Ku prasastikan pada lembar pustaka karya kecilku sebagai titik air pada luas samudra. Salam prosa puisi Tan Gatah Bulat dari Pondok Ilusi Kata Tanpa Arti. Cus.